Жи керген ытыктыр ағы бағылығын, күнді тапталлақ кергенін, ағаларын, әхелерін, қос әхелерін, ытык маңы күтуеттерін, өрліғымыл ұғын тәнін әхілеген ұлықтығы Николай Васильевич Қастаевы ағы ғынсағын толыр үбілуйдақ сылынан әғабделейлер, құрой айқалтыларын әтәлілер. Үлені өрі тұтан оттан мастан, болтан балықтан, сақы түрін жарығын үлчек әлбет олығың бияқы қолы бұр болар. Әр кейлі семей майғығынан, ұлақан саңада еңеді соқ, бейгіне арчылы, араңатчылы сыл жарығын білебет, өрі долгуя мақтанабыд. Күнді кейбетігер, атағын үрдігер бүгінан, чеген жөбдік тұрықтақ, барылық тапталынан ұғыттанан, қол күтіқ, үйері көті сұрыттен, баға сана абыт бастыңынан үйбеттен, әғабделерін таптыр елергер ұйталылар кергені оғылыры, сеніре, қосеніре, юрбаттын кергенін аймақтара. Ирата сылжан ахабы Итираза кырдалда юргун Күнгияки Сақы республикатын культуратын тойгынан сұнтардағы күл ола атынан түмәл пуандатын сүрен қарай атчыта күн күбәй иелерін Эмма Васильевна Васильеваны бейін саң толыр үйерілер күнінен істіңдік ғаддәлілер күн сірін бары кәретін үті өтін кенеға анылыр. Күнді кейбет, бейгі тұспытығар оғар абат қамнен күрутын күйіп көмі өйбіл тірек боларғар барға мақталбытын әтебет. Олохор гүйер үйөһүгер айымнылаақты керчимнеақты күлели хамны үйрө көтө сыджаргынан киен туттабыт жолунан толору үйөрүнөн сетери оун жолло колугу багарабыт диэн үтүүнү түстүүлөр оголоро кийте сендере. Кере-кере үрүн түңемін
Ere duha muzikatı Eyehe Ana bıtı Tülü ber hara Harak dargı Köremin mi Nuktabı Hohu mihige Uçum hige Uçum bu Bekilerimi ey ehe belehtiyeri bunların narın taptal küstehtilleri ey ehe ılırım tülü ber hara haraktar gün keremin Altyazı M.K.